Massakkullu Inatsisartut ataatsimiinnerannit aallakaatitsilerpugut. Ukiorpassuarni sungiusimasarput. Ima ittuni tusarnaartarneri oqaluttuaannanngorpoq. Inatsisartut ataatsimiittarneri siornatigut nalunaaqutaq ataatsimiit aallartinneqartarput. Pingasunngornernilu apeqqarissaarnerit aqqanermiit ingerlanneqartarlutik. Inatsisartut aalajangiisimapput ukioq manna ataatsimiinnerit ullaaq qulininngaanniit aallartittalissasut. Taavalu tassa KNR ukiarli pilersaarusiornikuuvoq aasarnissaata tungaanut aallakaatittat aalajangersimasut qassinut aallakaatitsinneqartassanersut taavalu aamma nutaarsiassat. Kisianni tassa qulininngaanniit marluk tungaanut ataatsimiittassappata toqqaannartumik aallakaatitsineq kipisaqattaartorujussuussaaq radioaviisini taavalu ulloqeqqanut aamma halv time minnerpaamik aallakaatitsiffigisinnaassanatigut. Taamaammat tassa aalajangersimavoq toqqaannartumik ukioq manna upernaaq ataatsimiinneq aallakaatissanngikkippoq. Hello. Hello. Nå, aallakaatitsineq qanoq ingerlava? KNR Radiokkut aallakaatitsineq unitsinneqarpoq. Taamaakkaluartoq innuttaasut periarfissaqarput KNR TV aqqutigalugu taamatullu ataatsimiinnerit nittartakkani ukunani toqqaannartumik malinnaavigisinnaallugit. Soorunami radiokanaleqartuuvugut arlalinnik Kalaallit Nunaanni, taava tassa ajornarsimassanngilagut toqqaannartumik aallakaatitsineq. Kisianni taanna piginngilarput, kisianni TV-kanali marluupput, taannalu aamma siunertaajuarsivoq qangaaniilli Inatsisartuni. Taamaammat aamma kanali taanna pinngortinneqarnikuuvoq. Inatsisartut ataatsimiinneranni aallakaatitsinissaq oqartussanit KNR-imut piumasaqaataannginnera erseqqissaasutigineqarpoq. Piumasaqaataanngilaq piginnittutsinninngaanniit taamatut Inatsisartut ataatsimiinnerat toqqaannartumik aallakaatinneqartarnissaa, kisianni piumasaqaat assigiinngitsorpassuit allat tassani taakku kivissagutsigit aningaasartaalu qanoq naammattusaartoqarlugit taava allatut ajornaqaaq, ataatsikkut TV-kkullu radiokkullu aallakaatittarnerat akissaqarfiginngilarput, periarfissaqanngilarput. Tassalu Inatsisartut ataatsimiinneranit aallakaatitsivugut.